Kıymetli takipçilerim, değerli öğrencilerim, hepinize güzel bir günden merhaba. Hikayede de paylaşmıştım. Bugün orakla biraz çalışacağız. Şöyle orağı bilmeyenlerinize, ki birçoğunuz biliyorsunuzdur eminim, tanıtayım. Bu el yapımı bir orak. Değişik şekillerde olabiliyor oraklar. Hani kimisi tam buradan başlayıp şöyle bir kavis çizebiliyor. Kimisi bu şekilde mesafesi olabiliyor. Bunun daha büyük şeyine de biz tırpan diyoruz. Bununla ot biçeceğiz. Otları neden biçeceğiz? Şundan dolayı, çünkü traktör geldiğinde, burayı sürmeye kalktığında, yani otlar da o toprağın içerisine çok fazla karışmasın diye, bize tabiri caizse engel olmasın diye şöyle bir zemini görelim istiyoruz. Evet, çok fazla gecikmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle kenardan Bismillah diyelim. Yavaş yavaş ilerleyelim. Bak, burada bir...